Manja Hidim Teron arong Anjali Hasama Miss 10 North East India 2021 Fashion chepate kehaidun. ITA Guwahati, Machkhowa along SPARK pen kephapon Miss 10 North East India Fashion Show chepate along Manja Hidim Teron amekar Phurka Teronpi lapen Ratul Hasama asopi ipumvet Manja Little Flower English School along nerkep angdeng mate class 8 charlidunbom lapen ningkan 13 arta a-osopi Anjali Hasama winner mate kehai anong-e aphutup chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Lapen ephrang kevangji mo arnisi ke Miss India chepamandunvekji lapen Karbi Anglong aphan nongme kevanvekji aphansi kaiketa mangmun kaheman pusi karju alamvoi nangpidun. Manja pen Junison Rongpi report, TK News Karbi Anglong. Guwahati ako sa madam hinde ladak hem si pahon ako hem kedo bangka avedet mati di, lasi neli pensi damlo anke ne bong ne do, anke hala pensi bang nelitum si damlo anke lapen grooming do, hala grooming class ta 3 days do, kedam kedam haihui sitame, hala ke ajar sang sitame ili ladak ason kedo mati di, hello pin, keduk kedolo he, gari along sitame, ajar sitame, also ta chepaduk olo he lasi, la along, la-an sose kepa-ongdunji aphansi, aphrang padamji aphansi, neli ta bor-idun. Okay, my journey started when I was 13 years old. So I went for a competition for Miss Kid Karbi Anglong. It was my first time and it was very new for me when I was participate there. And then I thought that yes, I can do it and I can be the winner. So after I got a title winner for Miss Kid Karbi Anglong, and then I got an opportunity for Miss Kid Assam, and I went there, and after that I got a second runner-up, and then again Miss Northeast India, I got an opportunity, so I went there as well, and then it was a nice experience, and then I even won there, and then now my aim is to go Miss India, Miss Femina, and I want to win that. I was titled to be winner of Miss Teen Northeast India 2021. Tangte nangli non ko-an angdeng si charlibomlo? I'm currently studying in 8th standard. Ko-an a-school ke nang la? My school name is Little Flower School. Lumbajong Youth Team lapen Dhansiri Youth Association atum angbong pen football friendly match kepathupon. Football kepathu pen isi jirpo kachibi angthek Dhansiri Youth Association lapen ke Lumbajong Youth Team atum isi jirpo kachibi. Football match kepathu lake nanglitum methang professional game asonsi nanglitum pathu nangpo. Jongsi nanglitum sport methang professional che-en pulotangte sport along tame non along ke itum career ekdom mane la-an sose kachingthurji atovar angklangpik. Lasi pini Lumbajong anat tame, mane Dhansiri anat tame, riso ejang atum penang a-talent do, kepathu skill ta do, hala ajakong ta do. Lasi mo kevangjilang arni tame nanglitum akai la-an sose kepathu ahin pachethang ponthek nang pu pensi neli arnam hirjume hang ponlo. Lapen non neli kachini ateng, karjulong ateng pulotangte, Lumbajong Youth Team atum pen non isi village level tournament bijipon. Lasi halabangso village tournament kebi labang ke ahokpet ke Lumbajong ahavar aphan chojipon di. Lasi village level tournament biji, lason thakthaksi Nihang Rongkethe arong dopo, la Longki Ronghang, Khorsing Ronghang, Borlangpher tame kaprek kaprek village level pen itum mesen mesen youth atum a-talent ri pensi mo hala amutpi isi mo kevangjilang arni Lumbajong isi a-team tame itum selam nangpo football ahin. Lason thakthaksi Lumbajong a-youth team atum pen ka-organize ason thakthak jongsi Dhansiri Youth Team atum pen ta isi village level football tournament organize tangte hadak pen isi rising star a-player an tangji, Halabangso rising star atum aphan itum pangtheksi, latum aphan itum national level, tame district level ketoidunji aphan itum atovar thupo nangji. Lasi non laso village level tournament Lumbajong Youth Team pen initiate po pusi arjulong, lasi lake mepik, mepik hangjang lo. Lasi pini labangso friendly match along tame Lumbajong a-youth team atum, a-youth atumsi haipondetlo. Lasi nanglitum tame chesik dingnon, nanglitum arong pen, nanglitum kaprek kaprek ahavar pen, nanglitum pin non kevangjilang labangso November chiklo labang ke, nanglitum arong arong si, nanglitum isi a-team cheselam si, labangso tournament along nanglitum chepatedun nangpo. Lalo pulotangte, nanglitum kepathu nang tame la-an sose nanglitum methang ason, lasi thang nangpo. Lasi neli lamthe kaningje pating damlo. Athe non ke itum nong-e pipo nangji pusi, lasi kadokave aphanta neli ahin pen big congratulation lo. Kerem kehai lake part of game, lake dovekpo. Mo second friendly match abang ke Dhansiri hai ta thek mone, mo third friendly match abang ako Lumbajong hai ta thek mone, lake mo kevangjilang neli thanpo. Lasi kerem kehai lake isi game along rule lo, both side team ke itum haihe, lasi pini Lumbajong team atum haidetlo, a big congratulation. Nanglitum tame, failure tame, nanglitum remkok pu tame halabangso kerem pensi nanglitum puthot kopi pusi nelitum remdet ma, halabangso chepangthek pen puthot kachepahaiji aphan nangtum bor-ipo nangpo. Lasi, thank you so much, Lumbajong Youth Team,